Shalom. Nabukama parminggota maredema itasian bukede 500 walu ayat sada rodi ayat tulu ayat petulun rak jongjong mahita. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Songonon didok Tuhan Yesus, yang gopoda na di au, dang au na punasa, poda ni nama suru au doi, molo adong manang ise na mabain lomo ni rohani amai, potonido taringot tupodai, manang nasian debatai, manang nas utawa taon sian roha-rohaku sadiri, songon nanidok ni surati, akabatang aek na mangulu do mabaor sian pamatang ni naporsea diau. Haleluya. Yang mahita ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala pardenggan basa rodi saliling nileleng na ro asi ni roham moalete marohana mituho ala diramoti ho hamisian na sailaon saat rodi sadarion kupuji hami maho ala nang saat tuhami barita na uli nasian anakmu Tuhan Yesus Kristus na pangulu hami moalete udok hami tuho ala di bagasan dame dot asonangan di leon ho hatam nabadiai saya asima roham urupi mahami mangulahon na nidokmu asahot rohanami jalatar parangeon hami parange nabadia saya ajari jalapai baru marohanami asalam ias hami rodi hasusuda ni bohal nami mari hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen udul maita. Mari kita sian bukede nomor 17 ayat sada dot tolu.
patik ni debata diita di minggon ima patik palimahon rodi patik pasapuluhan. Patik palimahon ikon pasangan pemuda na torasmu asa martua ho jala leleng mangolu di tano na nileon ni Jahoba di Batam diho. Patik paunopon unako mamunu. Patik papituhon unako mangalakup. Patik pawaluhon unako manako. Patik pasyahon unako olo makatidakon hata naso tutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposo na bawa, manang naposo na buru-buru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Atong ramay tamartangiang mangidugo tuadopan ni di bata. Ale Tuhan di bata, say pargugoy mahami, mangulaw na hobar tupatig mi. Amen. Tapuji tuata, maredi Asian Bukede 167 ayat 1 ayat 2 ayat 2 rimay tajongjong. Tapauduk jala tapase marohata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung na pungudo hami di jolom martangiang tuho dada mangasaon hati goran nami na mangasaon asin ni roham na godangido say asima roham midas andok bangso nami se sama dosa nami saluhutna say sungguli maroha nami asamuba rohadot pangalaon nami ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si Pangulu hami. Amen. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosata. Satokin dohu tadi koko alai papungpungoku maho muse marite aka asin ni roha godang. Tagan di parpiar ni muruku utabunihon boyku satokin maradopoko. Alai maritehite dengan bahasa saleleng-leleng na asyaku ho nina Jahoba si palua ho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tapuji Tuhata marede Asian Bukede 570 ayat 1 ayat 10.
di bagasan mingguan imana tersurat di buku Poda bidu 25 mamuka ayat 2 rodi ayat 6 tajahama secara responsoria hamulion di debata dui makomihon hata alai hamulion ni akaraja dui sumulikit hata ikon sirangon do akatak-tak sian perak jala ruar ma ula-ula na arga bayanon ni panopa unang patongam-tongam dirim di jolo ni raja jala unang jong joko tu inganan ni halak na balga ima sahatna martua doakan atu mangihon hata ni debata jala no peopsa amen tapu jitu hata marede itasian bukede nomor tolbsada ayat 2 dot ayat 4 rimaton jongjong porsiautai songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaon di sandok portigion rap mahita mandok ao porsea di debata Jehova ido ama pargugu na suatu dosan na tumo palangi do tano ao porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai imana tinggoni si Maria gagabi-gabian si Anton di Parbadia andorang suatu Tuhan ido tuhata na tumang na birni di pangumani silatus na matetar paja lubana di hao pinor silang na tuat penuturu dungi tanon na mula mangulu di na manaik surgo amanai pargugo na suatu dosa ni di sima ibana kay mangulak sogut tanon manguni hala na mangululot na mate au Hosea di tondi Porbadia dalam sada uria na badia uria apa panyala Kristen akan ada dia roh dia sisani dosa roh dia taina mandok mulak mangul sokot daing nyala nong mate roh dia muluan na sola suda amin tabi gema kor punguan ama HKBP Serpong.
Tabi gima tikting dita di bagasan mingguan. Parhalado KP Serpong Pasaton. Selamat hari Minggu jala selamat mendohoti perminggu di bagasan joro do na patupao perminggu di bagasata ganu marsada-sada. Lau suhukma Pasaton nami sian parhalado selamat ulang tahun turuas ni Kuria nomor ulang tahun di hari hatu tubuh dohot nomor ulang tahun persaripeon di minggon. Diramoti jala di pasu-pasu tuata mahita saluna. Titing parjolo warni minggu sadarion minggu tak 21 Agustus 2025 masuk mahita tu minggu 10 sadaun dung Trinitatis nomor lapatan kasih tulu sadaun di debata ama anak doto di perbadia. Topik minggu darion ima Yesus Kristus manguluhon hita rodi saleling di lelengna. Titing paduahon dak danak na tubuh di hari Jumat tanggal 22 Agustus 2025 di basa-basa otoata dosa dadak danak bawa tu keluarga Rismon Beniton Simbajutak Inang Narti Situmorang Wiksion di pas danaki nang natorasna. Dapat tuluo titing parbogason titing parjolo naing majalo paso-paso parbogason ima Panca Antonio Christian Manurung ruas ni HKBP Serpong Resok Serpong yanak poniamang Diman Manurung Nahinan Sinta Parida Ariani Urumanik masuk Wiksion. Doho Deborah Pierna Yosela ruas ni HKBP Serpong Resok Serpong Buru niamang Tatang Inang Herlina Samosir masuk Wik Perserahan. Pasu-pasu perbogasan di Patupa di hari Sabtu tanggal 22 September 2025 pukul 8.30 WIB di gereja HKP Serpong, Resok Serpong. Pilihan khusus di hari Minggu tanggal 7 September 2025 di Gandok Perminggu di Patupa 2 hari Papungu pilihan. Pilihan perjolo amplok na balau tuhuria do pusat jala pelion paduahon amplok na huning lau mangrupi dana pembangunan huria HKBP Serpong. Palimao pakubasio pertanggakan wik. Patupao ni huriata do pertanggakan wik masuk pukul 20.00 wik. Naparjolo hari Rabu tanggal 3 September 2025 di wik Ebenezer nagabe tuan rumah ima keluarga berdawes Sitompul Inang Damaris Boris Litonga dapat 2 tahun keluarga Abner Hot Marojahan Simajuta Inang Ropalina Borusiahan
na patuluhon keluarga Nyonya Marlise Simanjutak Boru Slitonga, na paupaton keluarga Hasian Sihotang Inang Ramina Tampu Bolon. Di Wik Philadelphia, tuan rumah nomor sada keluarga Nyonya Sintua Parawan L Lubantobing Inang Boru Sinaga, na paduan keluarga Amir Hamzah Sihombing Inang Rosmian Samosir. Na patuluan keluarga Heri Atmadja Inang Indah Sihombing. Di Wik Pak Mos, nagabi tuan rumah keluarga Roniko Junjung Pandapotan Situmeang Inang Noni Boru Pardede. Napaduan keluarga Ferdinand Martinus Pakpahan Inang Ganda Mary Josephine Simatupang. Na paupaton di hari Kamis tanggal 4 September 2025 di Wik Jerusalem di keluarga Johnson Sahala W. Hutagaol Inang Dian Deborah Valentina Pasaribu. Di Wik Nazaret, tuan rumah sada keluarga Roni Panca Simamora Inang Inten Ega Prasilila Anggina Putri Sinaga. Na paduan keluarga Christiansen Dongaran Inang Lita Evriana Ginting. Di Wik Betel di keluarga Edward Silalai Inang Rosemary Boru Panjaitan. Na parpudi kebaktian pembangunan iman Manang KKI umum. Patupawan di panitia periodo kebaktian iman atau KKI di hari Jumat tanggal 5 September 2025 pukul 10.00 di ruang ibadah HKP Serpong na diuluhon di Padita Bernard Manik MTH Ima Kepala Departemen Marturia HKBP tahun 2024-2020. Bulan ya. Maaf. Wo kekaima suderuas ni huriata asa mandohoti ulauni. Songonima suara ni titing sadarion pakubasion parhepengon doho warta pembangunan nadumasip tajahama di warta jamaat dohot warta keuangan naong disagior di ganuk grup ya wik. Songonima titing ta oras madita muliate. Marete mahita sian bukede nomor 825 ayat sada dohot dohot. Dame ni debatana sumurung sian saluhut roha, imama ngaramotia kateate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus. Amin. Oras madihita saluhutna. Di hamama nami dohot inanami nang disudi hamu akayana konami na poso bulung. Hata ni debatan agabe ojahatta di bagasan tikion. Imana tersurat sian Heber 10 tolu. Mamukamai sian ayat pitu satro di ayat 10 pitu. Tapayutiut ma di bagasan rohatta songonodo hata ni debata. Ingot hamu ma akan manguluhok kamu.
Napabuahon hata ni debata tuhamu. Ujung ni pardalanan nasida ma berek kamu. Jalatiru hamu ma hapor syaon nasida. Ia Yesus Kristus songoni natuari. Songoni sadarion. Los idoro di saleleng lelengna. Unang ma olohamu elalon nipoda naragam jalan lain. Alay patut do marhiti-hiti asini roha gabetogu roha. Dada marhiti-hiti parpangano na somarguna. Diak ka na mga radotisa. Adong do dihita langgatan. Dang marwa so mangaton siani at ka na marhalado di udung-udungi. Ay di balian ni parsarwan nido ditutung sibuk ni akadorbia. Dung dibawan si tua ni malin muda ritu bagasan bilut na badia alani dosa. Songoni do nang Jesus. Di balian ni harbangan nido ibana marsitaunon. Asa di parbadiai bangsoi marhite-hite mudarna sadiri. Di baheni tadapoton ma ibana tu balian ni parsarwani mamorsan haliaon nai. Aidang adong dihita di son hutang nahot. Alay dilului rohat tado narosogot. Marhite-hite ibana mata pelehon toktong tu debata pelean puji-pujian. Ima parbue ni bibir akan amarhato poton goarna. Alay unang malupa hamu mabayna denggan. Dohot mangulahon asini roha. Ay dihalomo debatado akka pelean na somoni. Tangihok kamu ma at kana manguluhok kamu. Jala oloy hamu ma nasida. Ay nasida do majagay tordimuna. Laos nasida do maralu sogot. Nuaing mamarlas ni roha nasida di si. Unang mardongan hoy-hoy. Aidang uli munay. Ido yang gosahat ni turpuki. Dia manami do tinanami na inaulongan di bagasan guari Tuhata Yesus Kristus. Dinalaw mga rade jamita di bagasan mingguon. Marsak si tutudo hita saluhut na tiamang inang. Jala dihamisa diri pe marukil dolo mapasahat ton jamita di bagasan tikion. Marnida situasi nasional di bagasan tikion. Boydo hitamado katiamang inang bahwa kita sedang menghadapi krisis kepemimpinan nasional maupun krisis kepemimpinan rohani. Di paingon do hita saunari amang inang marhite turpukon. Jala marhite topik minggu di bagasan tikion unang mangalului pemimpin. Manang unang mamilit pemimpin na holan mengandalkan populer. Alay pilit ma pemimpin na beriman. Dohot na mangolu di bagasan hata ni debatna. Ido na didokna di ayat pitu saat ro di ayat walwi. Di sejarah ni bangsota, dohot sejarah ni pardalanan ni huriaya tiamang ina, godang do aka tokoh-tokoh na memimpin marhite haporsyaon ima na olo memperjuangkan keadilan. Na olo makobasi rakyat dot na hidup di bagasan kebersihan manang na bersih ngolu ni nasida. Jala di bagasan gereja pia tiamang inang. Godang do aka pemimpin-pemimpin na olo mengorbankan nyawa asa ditadda hatani debatna. Alani saunari di jodoh hita lau meneladani aka pemimpin na berani memegang kebenaran meski tidak disukai. Inilah yang menjadi pergumulan dalam kehidupan kita, meneladani aka pemimpin yang berani memegang kebenaran meski dia tidak disukai. Jalahi tapi hati amang inang iko boido iko perludo hita menghargai dohot maniru meneladani pemimpin yang hidupnya berbuah. Dada holana mengandalkan retorika nama saya menarik hati amang inang. Odo nagabe paru kilo di hita di bagasan tikion. Jalan mamereng situasi nasional di bagasan tikion turpukon lau mangarok kita dua tiamang inang lau membangun generasi pemimpin
di tonga ni perubahan politik, ekonomi do sosial nama saya torop, nama saya hatop patiamang inang. Godang do hita jolma, godang do aka pemimpin, na kehilangan pegangan, manang kehilangan kompas moral. Alai gereja dipangidodo di ayat pitu saat ro di ayat siaya tiamang inang ikon mulak do gereja muse menjadikan Kristus sebagai pusat segala keputusan, sebagai pusat segala sikap dan pengajaran di tonga-tonga ni parngoluata siganupari, bahkan menjadikan Yesus Kristus gabe jangkar iman kita yang tidak pernah berubah, kasihnya tetap, standar moral, spiritual dohot kebenaran na soboi dikompromikan. Odo namago, sian tonga-tonga nih, kepemimpinan manang pemimpin, baik di tonga-tonga nih bangsota, suang songoni di tonga-tonga nih huriai. Iko barani do gereja manuara honat yamang inam, madok hami hodo jongjong di bagasan hati goran dohot habonaran nahot ima Yesus Kristus nagabe Tuhan na manguluhon ngoluta saleleng nilelengna iko barani do hita manuarahon madok songon ede nikor amanakin nasonang doau dumpuhi huton Tuhani ibana dowi huton portibion hutud dalhon nasonang doau martuhan tu Jesusi doau marhaposan lau manguluhon ngoluku saleleng ni lelengna Yesus Kristusi doa tiamang inang nagabe jangkar iman ketika kita memilih, ketika menjadikan diri kita pemimpin bagi diri kita, keluarga, masyarakat, bangsa dan negara. Jala halak Kristen ikon berakar do marurat do di bagasan hatani de batang. Dada ajaran manang ideologi na menyesatkan. Godang do sonario na tiamang inang aka ideologi do ajaran yang menyesatkan di tengah-tengah bangsa dan negara kita. Tarlumobi ma di tonga-tonga ni huriatta tiamang inang. Ima songon relativisme moral, nasionalisme yang buta, agama tanpa kasih, dohot kebebasan tanpa tanggung jawab. Bahkan di amua manami dohot inanami, di bagasan gereja, adong do bahaya, ajaran na menyesatkan, iman na menekankan sensasi, berkat lahiria sajo, dohot ritual yang kosong, jala mengabaikan kasih karunia dohot pertobatan. Alanima dia mau menami dohot inanami di situasi nasional sinoengon, di kebingungan nasional sinoengon ati amang inang gereja di suarahon marhite turpukon iko boido gabe penjaga kebenaran, menyuarakan kasih, menyuarakan keadilan dan pertobatan di tengah-tengah pemimpin bangsa kita. Dada holan manang nyakon alai asa pemimpin melakukan pertobatan yang sejati. Nah di bagasan saminggo na tiamang inang bangsot tak sedang diguncang. Jala godang do hita jolma na kehilangan arah. Alai garda terdepan dan terakhir. Gereja tidak boleh goyah. Ikon jongjong do hita. Molo didok gereja dada holan bangunan nona ti amang inang. Dohot do hita sude tidak boleh goyah. Ikon jongjong do hita. Di bagasan hapor syaon. Maniru pemimpin na denggan rohai. Ise mana denggan rohai. Imasongo na dipangido di turpukta sadarion. Yesus Kristus sido ati amang inang. Namanguluho kita pemimpin yang kekal di kehidupan kita sehari-harinya. Maniok mahita tu Yesus Kristus. Naso olo mubah-ubai ati amang inang. Dohot menjaga kemurnian ni ajaran. Untuk itu kita
kita memerlukan seorang pemimpin yang betul-betul berintegritas dalam segala situasi kondisi. Ikut toktong do ibana hot di kebenaran. Karena kenapa ada pepatah yang mengatakan laut yang hebat tidak terlahir dari laut yang tenang, tetapi lahir dari laut yang penuh dengan ombak dan badai. Di sima tiamang inang, ikut di pataridahon, mentalitas seorang pemimpin yang terus-menerus memegang kebenaran firman Tuhan. Pemimpin nama nogihon di bagasan haporsyaon, pemimpin yang menuntun dalam iman, dohna berjiwa kepemimpinan, ima pemimpin yang melayani, bukan dilayani. Songon Tuhata Yesus Kristus na melayani, dada dilayani ya tiamang ina. Idona didokna di ayat 10, saat roh di ayat 14. Dia bukan memerintah dan menguasai dalam kepemimpinannya, melainkan melayani dan menjadi teladan. Idona didokna di sada Petrus 5 ayat 2 saat roh di ayat 3. Di tonga-tonga ni portibion di hamua manami dotina nami, pemimpin jod-jod diidentikan dengan jabatan, kekuasaan, dan kehormatan. Alai molo di bagasan haporsioni Kristus, Yesus mangalion sada tiruan kepemimpinan na nama saya berbeda. Sian kepemimpinan ni portibion. Yesus Kristus ima raja. Alai makobasi do ibana, melayani do ibana, bukan dilayani. Yesus Kristus pemimpin do, alai mengadopi haporsuho do ibana. Alai margite ayat 10 saat roh dia 10 paton ditogiho do hita saluhut na amang inang untuk merenungkan songor dia do kepemimpinan Kristen bukan tentang posisi. Kepemimpinan Kristen bukan tentang jabatan, tetapi pakokopon, manang pengorbanan, dohot keberanian, makobasi ruas ni uria, makobasi masyarakat, berani ibadah keluar dari zona nyaman. Pemimpin Nasolo menikmati hak istimewa di tonga-tonga ni Portibion. Mologok di atas di langgatan di Portibion, akasi panganon natabo, ido na didok na dia diturpuk da sadarion, unang oloi, unang buat sian langgatan, nagok akasi panganon natabui. Karena kenapa? Mesbah manang langgatan yang dimiliki oleh orang Kristen bukanlah mesbah yang penuh dengan makanan yang lezat, melainkan langgatan yang dimiliki oleh orang Kristen. Ima silang di Kristusi, jala langgatania tiamang inang, dada inganan hamuliau ni jolma, melainkan tempat pengorbanan. Alani pemimpin sejati, dada mengejar hak istimewa. Ale rela do ibana menyerahkan hakna demi kesejahteraan orang banyak. Seorang pemimpin bukan hanya menuntut tunjangan-tunjangan untuk memperkaya dirinya sendiri, sementara kinerjana dangadong. Ale dipakai do tunjangan-tunjangan ni lau makobasi ruas ni huria manang masyarakat. Oleh karena itu pemimpin sejati tidak terpaku pada pusat kekuasaan atau perhatian. Alai hadir do ibana di mana umat memerlukan pelayanan. Sehingga pemimpin yang melayani dada dipaimahon asa dihormati. Alai mangaluluya karena terluka, mangaluluya karena tersingkir, mangalului akka na terabaikan. Mangihuton teladan di Yesus Kristus berarti juga olo dohita tiamang inang. Menanggung salib dan kehinaan termasuk sebagai pemimpin. Portibion mungkin dada memahami nilai pengorbanan. Alai pemimpin yang melayani rela dihina karena
kasihnya. Pemimpin Kristen harus siap dihina, ditolak, bahkan dilupakan, asalkan ia tetap setia memimpin dalam kasih. Bukankah ini Bapak Ibu Saudara-saudari yang ditunjukkan Yesus Kristus yang selama ini memimpin kita dengan kasihnya, meskipun banyak hinaan yang diterimanya. Alai hohom do ibana Ido nanidok ni edeta di nomor 83 doh di Jesaja 50 ayat pitui di pasi palpe ibana sai manaon-naon do anggo ibana dan manang makuling pamanganna songon biru-biru do ibana na tinogu tu pamotongan jala songon anak di biru-biru nang hohom maradok pon jolma si gusting ibana tung naso dibuka do pamanganna. Di tahun ibana do haliaoni ido pemimpin na sejati. Di tahun ibana do haliaoni dada mabahen perpecahan lau membela diri manang pasitong-sitong diri na tiamang inang. Hal ini disebabkan seorang pemimpin sejati dada lau membangun harajau na sendiri alai manogihon akar ruas, manogihon akar masyarakat menuju harajau ni debata ido naga bevisi kepemimpinan Kristen ima hebadiaon manang kekekalan dada popularitas manang kekuasaan semata saat ini alanima dia memanami do tinanami kepemimpinan nasional manang kepemimpinan rohani dan spiritual ikon memiliki visi jangka panjang, yaitu membentuk karakter nihita jolma. Sonari naga berefleksi di hita di hamua manami do tinanami. Apakah kita seorang pemimpin di gereja, pemimpin di keluarga, di komunitas dan bangsa dan negara? Apakah kita hanya duduk di dalam kemah, manang parsaroan kenyamanan dan kehormatan? Sementara yang dibicarakan dan diputuskan adalah kemiskinan dan ketidakadilan struktur. Di jodoh hita saunario na tiamang inang. Gabe pemimpin na hadir di luar pintu gerbang, di tempat yang tidak nyaman, alai gok asini roha dohot pakobasion na sejati. Dia mau menami do tinanami nang disudia kaya nakonami na posobulung. Molo taida do situasi nasional tanah air Indonesia saunariona tiamang inang. Refleksi siang tanggal 25 Agustus 2025. Ibu Pertiwi kita sedang menangis. Ibu Pertiwi kita sedang bersimbah darah tiamang inang. Sude do hita mebiar mamereng mencekam bangso dohot negara tahun atiamang inang. Gelombang demonstrasi sahatu Sinuengon terus berjalan. Bahkan Sinuengon atiamang inang nunga terjadi penjarahan di beberapa tempat, pembakaran fasilitas umum dan kekerasan negara yang dilakukan untuk membungkam para demonstran yang menyebabkan banyak kematian yang terjadi. Ini fakta yang tidak membuat bisa kita menutup mata. Mangolu dohita saunarion di zaman yang penuh gejolak. Ibu Pertiwi menghadapi krisis multidimensi. Ima songon ekonomi yang semakin sulit. Sementara pemimpin di negara, manang pembuat kebijakan menaikkan harga pajak untuk masyarakat dengan gila-gilaan tanpa memperhatikan kondisi masyarakat yang semakin susah saat ini. Bahkan situasi saat ini ketidakpercayaan terhadap pemimpin yang selalu memakai untuk merubah konstitusi demi jabatan semata. Bahkan pemimpin saat ini kita boleh melihat tidak memiliki empati di atas penderitaan rakyat dengan menari-nari dan berjoget di tempat yang katanya membicarakan persoalan rakyat. Bahkan berjoget-joget yang katanya merupakan lambang kenegaraan. Bahkan penghinaan-penghinaan terhadap masyarakat pun
dilakukan dengan begitu vulgar oleh para pemimpin pembuat kebijakan, sehingga konflik sosial, polarisasi politik, kemerosotan moral dan spiritual, bahkan persoalan judi online yang saat ini meresahkan setiap rumah tangga, doh korupsi yang semakin merajalela. Alani di tengah situasi nasi songoni di jauh debata do hita amang inang. Dada lau sip manang diam kita, atau dada holana lau mengeluh melihat situasi nasional saat ini, melainkan dipangmido do tuhita untuk menjadi penyembah yang setia, dohot pelayan yang sejati. On mana ni dokna di ayat 15, sahat roh di ayat 10 onomi, pamujion manang penyembahan yang terus menerus mangolu molope di situasi di tengah kekacauan. Alana di dokdo di ayat 15 ya tiamang inang, marhite-hite ibana mata pelehon tok tong tu debata, pelean puji-pujian, ima parbue ni bibir, akan amar hatopoton goarna. Pelean pujian di son, dada holang ende pujian. Alai sikap yang terus pasangan perdebata bahkan saat keadaan sedang tidak baik-baik saja. Di tonga-tongan yaka kondisi situasi nasional na mencekam sinuaingona tiamang inang. Di situasi kekecewaan terhadap pemerintah manang pemimpin, halak na porsea, dada bolas hamagoan suarana, lau mamuji pasangapon guarni debata, portibion butu marnida halak na porsea, na toktong pasahaton pelean puji-pujian, marhite parbue di bibirna, bukan ikut menyebarkan ketakutan, bukan ikut menyebarkan kebencian. Da odo amang inang na terjadi di situasi nasional ni bangsota saunari marbocir mai sude saluhut na ti amang inang nasoboi mangorom parbue ni bibirna. Tapi di paingot dodo di hita asamanat hita makatahon hatatta songonan didok ni hatabata kati amang inang jolo ni dilat bibir asa makatai. Bahkan hata ni debata pe di poda 20 ayat 20 madok manang ise na mangaramoti pamanganna do dilana ima na mangaramoti todina maradopun hagogotan manang didok di Yakobus 3 ayat 5 songonido nang dilei ruas na met do dilei ale godang do hata-hatana met pe api digalahi do tobak na saibalga. Alani dia mau menami do tinanami manat mahita di parbue ni bibirta dohot di jari-jari tao na tiamang inang lau mabayan aka postingan di tonga-tonga ni aka media sosial sinuaingod dohot rodi saleleng ni leleng na manat mahita tiamang inang asa mardame saluhutna di parngoluata si ganupari unang mamarbocir sian parbue ni bibirta do jari-jari tao na tiamang inang gabe matutung ma sude aka inganan na adong di tonga-tonga ni bangso do negara taon di tonga ni krisis nasional sinuaingon di jodoh hitamang inang mabuan suara pengharapan dada suara ni provokator tiamang inang pamujiot tak ada respon dia ke situasi manang keadaan ale respon ni karakter ni debata na soolo muba-mubaya tiamang inang ia Yesus Kristus songonido natuari songonido saderion laos ido rodi saleleng ni leleng na ada sebuah kesetiaan dia tidak berubah-ubah karena persoalan kondisi tetapi dia tetap setia seperti Kristus yang setia di tonga di situasi nasional sonario namang inang di jodoh kita menjadi jawaban bukan penonton. Alani taulahon masongon nadidok di ayat 10 nomi imana mangalehon akka pangurupion tuak kana lapar mangurupi akka iana kota asa mendapat
menjadi telinga kepada orang-orang yang putus asa. Dohot manangyak kodot mangalot kiki tuaka nagale. Ternyata gereja Tuhan harus dikenal bukan hanya dari suara mimbar yang tinggi seperti saat ini saya berjamita. Alai sian jejak asini roha di tonga-tongani masyarakat. Ibadah sejati tidak berakhir di gereja. Alai mengalir, tuaka jalan-jalan, pasar, sekolah, dohot pemerintah. Alanima dia mau manami dohot inanami. On managabe suku-suku di ita jalata alusima di bagasan parmoluata siganupari. Ahado, na dihaporluhon bangso dohot negarata sunengon. Ternyata bukan hanya polan pemimpin yang kuat. Alai akar ruas dohot masyarakat. Na toktong setia menyembah. Dohot na tulus ibana kita. Lau makobasi. Jala manguduti ia manginang ahan nanaing di ida portibion sian gereja. Dada holan gedung na megah atau suara yang lantang songon lantang ni suara konat yang manginang. Alai asini roha na bergerak, tangan na olo mangurupi dot parbue ni bibir na pasangapon. Ia bukan melayani di bibir. Jangan hanya menyebut dirinya sebagai hamba Tuhan, namun berlagak sebagai tuan besar atau pejabat tinggi. Ia bukan hanya melayani kepentingan sendiri, melainkan kepentingan untuk orang lain. Bukan kepentingan sebagian kelompok, melainkan seluruh kelompok. Sehingga kepemimpinan Kristiani adalah melayani dan menjadi pemimpin pelayan. Menjadi pemimpin memang tidak mudah. Tetapi tidak lebih mudah lagi menjadi orang yang berjiwa kepemimpinan. Ternyata Bapak Ibu saudara-saudari, pemimpin yang bisa memerintah itu banyak. Ini yang dipertontonkan oleh bangsa dan negara kita. Bahkan di tengah-tengah gereja pemimpin yang bisa memerintah itu banyak. Tetapi pemimpin yang bisa merendah dan melayani hanya sedikit. Alanima dia mau menami dot inanami. Bangsota dot gereja membutuhkan pemimpin yang berintegritas. Makobasi di bagasan nama biar ni debata. Dan sadar bahwa mereka akan dimintai pertanggungjawaban bukan hanya oleh rakyat. Tetapi dipangido debata doa tiamang ina pertanggungjawaboni. Songona didokna di ayat 10 pitui. Bangsa ini tidak hanya butuh perubahan sistem. Bangsa ini, gereja kita saat ini pun butuh orang benar dan berintegritas untuk memimpin. Songon Yesus Kristus nama nguluhon ngoluta sisa leleng ni lelengna. Dohot kita butuh akar rakyat, akar ruas ni huria. Nama ngolu di bagasan miar mida debata tiamang inang. Untuk itu dia mau menami dotina nami. Songon penutup di rungat tasadarion. Mari kita mulai dengan diri kita sendiri. Mari kita mulai dengan keluarga, gereja. Dan mari kita bangun kembali kepercayaan dan ketaatan yang sehat demi kemuliaan Tuhan dan kesembuhan bangsa ini. Mari kita semuanya mendoakan Bapak Ibu saudara-saudari supaya bangsa ini bisa sembuh dari segala penyakit-penyakit sosial yang terjadi pada saat ini. Terlebih mari kita mendoakan para pemimpin kita, baik di tengah-tengah bangsa dan negara kita, baik di tengah-tengah gereja yang menyelewengkan segala kekuasaannya, berani mereka melakukan pertobatan sejati. Untuk itu biarkanlah Yesus Kristus yang tetap manguluhon ngoluta siganupari. Amin. Martang yang mahita. Mauliate puji pasangap kami maguar muna badiai Tuhan. Di bagasan tikyot Tuhan. Nunga hutang yok kami behatam na badiai. Ajari kami Tuhan. Parbisuki kami Tuhan.
Asaboy kami mangulahon kobar tulongon ni roham. Tarumobi ma Tuhan, di situasi nasional di bangsa dot negara nami oh Tuhan, yang sedang tidak baik-baik saja Tuhan. Pargogoy kami saluhutna Tuhan akar rakyat, akar ruas ni huriam. Asaboy kami Tuhan songon na didok ni hatam, patupahon akan nadenggan. Tarumobi ma Tuhan, toktong kami Tuhan, lau paubahod diri nami, melakukan pertobatan Tuhan, di tonga-tonga ni bangsa dot negara nami. Tarumobi ma Tuhan, dia ka pemimpin Tuhan, na manguluhon bangsa dot negara nami Tuhan. Kupasahat kami manasida tua dopamu na badiai. Molope Tuhan adong pihak-pihak aka pemimpin ni bangsa do negara namion bahkan di tonga-tonga ni hukiam na mamake huasona Tuhan untuk menyalahgunakan Tuhan kekuasaan ini. Tuktuki rohani nasida asaboy nasida pe Tuhan paubahon dirina asa tungdenggan saluhutna Tuhan mardame saluhutna di tonga-tonga ni bangsa do negara namion. Molope Tuhan gok akka namasa di partikian namion. Godang naikon kehilangan orang-orang tercinta Tuhan di bagasan tikion. Pargogoy nasida, apuli nasida, tarumobi ma Tuhan dia ke pemegang kekuasaan Tuhan. Boy nasida Tuhan manguhum Tuhan. Hobar tu uhum na terjadi di tonga-tonga ni negara namion. Asatung uli saluhutna alana Tuhan, siak kodo Tuhan aka pemimpin. Nama biar midaho, nama ngulahon kebenaran, hobar tulomoni roham. Asahami saluhut na boy mardame sonang Tuhan di tonga-tonga ni negara namion. Lau mangaluluya kanariko tuak ka keluarga nami marsada-sada. Mangalului Tuhan kebutuhan kehidupan ia nakon. Na pinalumehon mu dihami marsada-sada. Na di bagasan parsikolaan, na di bagasan mangalului parkarejoan, na di bagasan karejo, na di bagasan mangaluluya kasirokap nito dininasida nang berumah tangga manang nanay mamuka parumah tanggaon Tuhan. Koma Tuhan nama masu-masu saluhut aka iya nakon nami nadaon ang najonok Tuhan siang tonga-tonga ni parmuluan nami sagabe iya nakon si bangga honoton may Tuhan di tonga-tonga ni keluarga nami jalagabe iya nakon silas ni roha may Tuhan di tonga-tonga ni diadopamu Tuhan. Alani hupasahatami ma Tuhan salut nao Tuhan tua dopamu na badiay. Bolo pe di bagasan tikyo Tuhan. Godang akan marsak Tuhan akan ruas ni huriam nang sude Tuhan akan masyarakat. Na ikon mangadopi parsahiton Tuhan. Mangadopi akan hamaulon Tuhan perekonomian dotlan akan naasing. Marpanata po Tuhan sian banua gijami. Toktong ma Tuhan dia pehoko tangan na badiay lau mamasu-masu hami saluhut na. Asaboy tahami taruli Tuhan. Nisude aka pasu-pasubi. Marhite parkarejo dot usaha na ulaham. Alani upasahatami madiri namiot Tuhan. Tua dopamu na badiay. Homa Tuhan apa malupot Tuhan. Bangso dot negara namiot Tuhan. Homa Tuhan apa malupot Tuhan. Saluhut aka masyarakat nang kami aka ruas ni huriam Tuhan. Asaboy kami Tuhan mardame sonang. Di tonga-tonga ni bangso dot negara namiot. Mau lihat Tuhan, disediakan program-program pe Tuhan di tonga-tonga ni huriam. Upasahat kami ma tua dopamu nabadiai Tuhan. Asaboy mardalan, obar tulomon ni roham. Di bagasan gua anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangnya kami. Amin. Maredemahita Uhut ma tapapungu peliata. Yesus Kristus,
koma peliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang, odo haroroan ni saluhut silona denggan dot na saulibasa na mauliutus, upasahatami masian na leon mi tuhami pelianami tuho. Say jalo may gabewap na khusus di jolom, pasu-pasu may jaramoti asaw para siya kami pelianon, patimbulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dot di portibion. Buhay marohan nami marhititi todim, asalam tadahami godang ni silolmi tuhami, asalam girgir hami madok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya pinorbadia magwarmu, saya Roma harajonmu, saya saut malomo ni roham di bantongaon songona di Banua Gijang, lewan matuhami sadarion hangoluan siapari, saya sama dosa nami songon panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togion tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasadame, jalo hamuma pasu-pasu nasian Tuhan debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasaor hon ma damena tutodim.